Республикӑн спорт пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнакан ӑмӑртусенчен пӗрне «Советская Чувашия» хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн пыракан ҫӑмӑл атлетика эстафетине хутшӑнакансем яланхиллех йышлӑ пулчӗҫ. Эстафетӑран пирӗн телерадиокомпанин туслӑ йышӗ те аякра тӑрса юлмарӗ. Хаҫат-журналсенчи калем ӑстисем тата телерадио ӗҫченӗсем «Энергия» стадиона хальхинче ятарлӑ репортаж тума килмен. Кунӗхинче вӗсем хӑйсем хайлавсен тӗп сӑнарӗсем. Ҫулсем иртнӗҫемӗн спортпресса фестивалӗ вӑй илсех пырать. Кӑҫал унта сывӑ пурнӑҫа юратакан 3000 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Ӑмӑрту питӗ хитре. Кунта чупайманни те чупма пултарать. Мӗншӗн тесессӗн кунта аурӑҫӑм пекки. Кунта хӑй стадион хӑвалать чупма. А чупма питӗ лайӑх. Паян кунӗ питӗ хитре, паян ҫанталӑкӗ хитре, питӗ чаплӑ кун. Эстафетӑна хутшӑнакансем чӑнахах та чи вӑйлисем. Вӗсем нумай вӑхӑт хушши ӗҫ хыҫҫӑн парксенче, стадионсенче чупса кӗлеткене урасене хӑвӑрт чупма хӑнӑхтарнӑ. Ӑмӑртӑва хутшӑннӑ кашни журналистӑн тӗллевӗ кӗске вӑхӑт хушшинче 100 метр дистанцине парӑнтарса эстафета патаккине тепӗр спортсмена парса ӗлкӗрмелле. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин ӗҫченӗсем ҫак тӗллеве тивӗҫлӗн пурнӑҫларӗҫ. Кӑҫал компани чысне тӑватӑ ӗҫтешӗмӗр хӳтӗлерӗ. Чӑн малтан Анна Луценко монтаж тӑвакан режиссер ытти хӗрсенчен талпӑнса иртсе кайрӗ. Эстафета патаккине Евгений Анисимов оператор тытрӗ. Вӑл тата хӑвӑртрах чупса кайрӗ. Наци радиовӗн редакторӗ Ирина Николаева Советская Чувашия йӗркелекен эстафетӑна иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Ҫавӑнпа та пӗлтӗр илнӗ опытпа усӑ курса вӑл чупу пахалӑхне ӳстерчӗ. Сергей Андреев инженер вара Иринӑран эстафета патаккине илсе юлашкинчен хӑвӑртлӑха ӳстерсе финиша пӗрремӗш ҫитрӗ. Анчах икӗ этап кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн пирӗн ӗҫтешсем виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнни паллӑ пулчӗ. Ҫакӑ пирӗн журналистсемшӗн пысӑк ҫитӗнӳ. Советская Чувашия хаҫатӑн эстафетине калем ӑстисем кӑна мар, шкулта вӗренекенсем, ветерансем тата ҫемьесем те хутшӑнчӗҫ. Калӑпӑр, Пучковсен ҫемйи кашни ҫул ҫакӑн евӗр ӑмӑртӑва хутшӑнма тӑрӑшать. Кӑҫал вӗсен ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Пӗрремӗш чупса килнишӗн ҫемье ылтӑн медальсем тивӗҫрӗҫ. Правительствӑра тӑрӑшакансем те айккинче тӑрса юлмарӗҫ. Вӗсем тӗслӗх парса чи вӑрӑм дистанци 800 метр чупса тухрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев яланхи пекех чи пӗрремӗш чупса пычӗ. Ҫакӑн пек массӑллӑ ӑмӑртусем ирттерни пӗрремӗш ҫамрӑксене вӗрентет. Туслӑ пулмашкӑн, пӗрне-пӗри юратма хистет, вӗрентет. Туслӑхран пӗрне-пӗри юратаҫҫӗ пулсассӑн пирӗн пурнӑҫ лайӑхрах шайра пулать. Эпир яланах ырӑ ӗҫсем тума пӗрне-пӗри хистетпӗр. Ҫавнашкалах пӗтӗмӗшле илсессӗн пӗтӗм ҫынсен кӑмӑл-туйӑмсем лайӑхланса пыраҫҫӗ. Эстафета вӗҫленчӗ, наградӑсем хӑйсен хуҫисене тупса пӗтерчӗҫ. Сумлӑ вырӑнсене йышӑнманнисем кулянмаҫҫӗ. Вӗсем тепӗр ҫул Советская Чувашия йӗркелекен 77-мӗш спорт фестивальне хутшӑнма тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов.